Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab sifat syurga dan penduduknya. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, dari apakah dibuat syurga itu?" Jawabnya, "Dari air." Kami bertanya, "Beritakan tentang bangunan syurga." Jawabnya, "Satu bata dari emas dan satu bata dari perak, dan lantainya kasturi yang semerbak harum tanahnya dari zafaran, kerikilnya mutiara dan yakut. Siapa yang masuk dalamnya senang dan tidak susah, kekal tidak mati, tidak lapuk pakaiannya, tidak berubah mukanya." Kemudian Nabi SAW bersabda, 3 macam doa yang tidak akan tertolak. Pertama, imam, ini pemimpin hakim yang adil, dan orang puasa ketika berbuka, dan orang yang teranaya, maka doanya terangkat di atas awan, dilihat oleh Tuhan, lalu berfirman, "Demi kemuliaan dan kesabaranku, akan aku bela padamu walau hanya menanti masanya." Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, "Sungguhnya dalam syurga ada pohon besar, sehingga seorang yang berkenderaan dapat berjalan di bawah naungannya selama 100 tahun. Tidak putus naungannya. Bacalah Wadilin Mamdud, dan naungannya memanjang terus. Dan dalam syurga kesenangannya yang tidak pernah dilihat mata atau didengar oleh telinga, bahkan tidak pernah terlintas dalam hati perasaan manusia. Bacalah kamu, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Maka tidak seorang pun yang mengetahui apa yang tersembunyi bagi mereka dari kesenangan yang memuaskan hari sebagai pembalasan apa yang telah mereka lakukan. Dan tempat pencut dalam syurga lebih baik dari dunia isinya. Bacalah ayat faman zukhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faza. Maka siapa dijauhkan dari api dan dimasukkan dalam syurga, berarti telah untung. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, "Sungguhnya dalam syurga ada bidadari yang dijadikan dari 4 macam. Ini daripada misik, anbar, kafur dan zafaran. Sedang tanahnya dicampur dengan air hidup, ini haiwan. Dan setelah dijadikan, maka semua bidadari asyik kepadanya. Andaikan ia berudah dalam laut, tentu menjadi tawar airnya, tercantum di lehernya. Yani, siapa yang ingin mendapat isteri seperti aku, maka hendaklah taat kepada Tuhanku." Mujahid berkata, "Bumi syurga dari perak, dan tanahnya dari misik, dan urat-urat pohonnya dari perak, sedang dahannya dari mutiara dan zabarjad, sedang daun dan buahnya di bawah itu. Maka siapa yang makan sambil berdiri tidak sukar, dengan duduk juga tidak sukar, dan sambil berbaring juga tidak sukar." Kemudian membaca ayat wa zullilat kutufuha wazlila, dan dimudahkan buah-buahannya sehingga semudah-mudahnya, sehingga dapat dicapai oleh orang yang berdiri maupun yang duduk dan berbaring. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Demi Allah yang menurunkan kitab pada Nabi Muhammad SAW, sungguhnya ahli syurga tiap saat bertambah elok cantiknya, sebagaimana dahulu di dunia bertambah tua." Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Syu'aib radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Apabila ahli syurga telah masuk ke syurga dan ahli neraka telah masuk ke neraka, maka ada seruan, 'Hai ahli syurga, Allah akan menepati janjinya kepada kamu.' Mereka berkata, 'Apakah itu? Tidakkah telah memberatkan timbangan amal kami dan memutihkan wajah kami dan memasukkan kami ke dalam syurga?'
dan menghindarkan kami dari neraka. Maka Allah membukakan bagi mereka hijab sehingga mereka dapat melihatnya. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, belum pernah mereka diberi sesuatu yang lebih senang daripada melihat kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa cermin putih yang di tengahnya ada titik hitam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Jibril, "Apakah cermin yang putih ini?" Jawabnya, "Ini hari Jumaat dan titik hitam ini saat mustajab yang ada di saat hari Jumaat telah digunakan untukmu dan umatmu, sehingga umat-umat yang sebelummu berada di belakangmu, iaitu Yahudi dan Nasrani. Dan ada saat di hari Jumaat, jika seorang mukmin bertepatan berdoa untuk kebaikan pada saat itu, pasti ia akan diterima oleh Allah, atau berlindung kepada Allah dari suatu bahaya, pasti akan dihindarkannya. Dan hari Jumaat di kalangan kami, maknanya para malaikat, dinamakan Yaumul Mazid, ini hari tambahan." Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah Yaumul Mazid itu?" Jawab Jibril, "Tuhan telah memberi lembah di syurga Jannatul Firdaus. Di sana ada anak bukit dan dari biji kasturi. Dan pada tiap hari Jumaat di sana disediakan mimbar-mimbar dari nur dan cahaya yang diduduki oleh para nabi. Dan ada mimbar-mimbar dari emas, bataburan, permata, yakut dan zabarjad diduduki para sidikin, syuhada dan salihin. Sedang orang-orang ahli ghuraf, yang di bilik surga, berada di belakang mereka. Di atas bukit kecil itu berkumpul menghadap kepada Tuhan untuk memuja-muji kepada Allah. Lalu Allah berfirman, 'Mintalah kamu kepadaku.' Maka semua minta, 'Kami mohon berkeredaanmu.' Jawab Allah, 'Aku telah redha kepadamu kerana sehingga kamu ditempatkan di rumahku, dan aku muliakan kamu.' Kemudian Allah menampakkan kepada mereka sehingga mereka dapat melihat zatnya. Maka tidak ada hari yang mereka suka sebagaimana di hari Jumaat, kerana mereka merasa bertambahnya kemuliaan, kehormatan mereka." Dalam riwayat lain, Allah menyuruh kepada malaikat, "Berikan makan kepada para waliku." Maka dihidangkan berbagai makanan. Maka terasa pada tiap suap rasa yang lain dari semula, bahkan lebih lazat, sehingga bila selesai makan, diperintahkan oleh Allah, "Berikan minum kepada hamba-hambaku." Maka diberi minuman yang dapat dirasakan kelezatannya pada tiap teguk. Dan ketika telah selesai, maka Tuhan berfirman, "Akulah Tuhanmu, telah menepati apa yang aku janjikan kepadamu, dan kini kamu boleh minta, nescaya aku berikan permintaanmu." Jawab mereka, "Kami minta redamu, kami minta redamu 2 atau 3 kali." Dijawab oleh Allah, "Aku redha kepadamu, bahkan masih ada tambahan lagi daripadaku. Pada hari ini aku muliakan kamu dengan kehormatan yang terbesar dari semua yang telah kamu terima." Maka dibukakan hijab sehingga mereka dapat melihat zat Allah sekehendak Allah. Maka segeralah mereka bersujud kepada Allah sekehendak Allah, sehingga Allah menyuruh mereka, "Angkatlah kepalamu, sebab kini bukan masa beribadat." Maka di situ mereka lupa pada nikmat-nikmat yang sebelumnya, dan terasa benar bahawa tidak ada nikmat lebih besar daripada melihat zat Allah yang mulia. Kemudian mereka kembali, maka semerbak bau harum dari bawah arsy, dari bukit kasturi yang putih, dan ditaburkan di atas kepala mereka, di atas ubun mereka, kuda mereka. Maka apabila mereka kembali kepada isteri-isterinya, terlihat bertambah indah lebih dari semula ketika mereka meninggalkan mereka, sehingga isteri-isteri mereka berkata, "Kamu kini lebih elok dari yang biasa." Abu Lais berkata, "Terbuka hijab berarti hijab yang menutupi mereka untuk melihatnya, dan arti melihat kepadanya, yakni melihat kebesaran yang belum pernah terlihat sebelumnya." Tetapi kebanyakan ahli mengertikan melihat zat Allah tanpa perumpamaan. Ikramah berkata,
Ketangkasan ahli syurga bagaikan orang umur 33 tahun, lelaki dan perempuan sama-sama. Sedang tingginya 60 hasta, setinggi Nabi Adam AS. Muda-muda yang masih bersih, halus, tidak berjanggut. Bola matanya memakai 70 macam perhiasan yang berubah warnanya tiap-tiap jam. 70 macam warna. Maka dapat melihat mukanya di muka isterinya, demikian pula di dadanya, di betisnya. Demikian pula isterinya dapat melihat wajahnya di wajah suaminya, dada dan betisnya. Mereka tidak berludah dan tidak berhingus. Lebih-lebih yang lebih kotor, maka lebih jauh. Dalam lain riwayat, andaikan seorang wanita syurga menunjukkan tapak tangannya dari langit, nescaya akan menerangi antara langit dan bumi. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Zaid bin Arqam radhiyallahu berkata, seorang ahli kitab datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Ya Abul Qasim, apakah kau nyatakan bahawa orang syurga itu makan dan minum?" Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya, demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya, seorang ahli syurga diberi kekuatan 100 orang dalam makan, minum dan jima, berninik bersetubuh." Ia berkata, sedang orang yang makan, minum, ia lazimnya berhajat, sedang syurga itu bersih, tidak ada kotoran. Jawab Nabi SAW, hajat seseorang itu berupa peluh, yakni keringat yang berbau harum bagaikan kasturi. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Mu'tah bin Sumai mengenai firman Allah, Tuba lahum wa husnu ma'ab. Tuba ialah pohon di syurga yang dahannya dapat menaungi tiap rumah di syurga. Dalamnya berbagai macam buah dan dihinggapi burung-burung yang besar, sehingga bila seorang ingin burung dapat memanggilnya dan segera jatuh di atas meja makannya, dan dapat makan di sayap yang sebelah berupa dinding dan yang lain berupa panggangan. Kemudian bila telah selesai, ia terbang kembali. Dari Al-Amashir dari Abu Saleh dari Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, rombongan pertama akan masuk syurga dari umatku bagaikan bulan purnama. Kemudian yang berikutnya bagaikan bintang yang amat terang di langit. Kemudian sesudah itu menurut tingkatnya masing-masing. Mereka tidak kencing dan tidak buang air besar, tidak berludah dan tidak hingus. Sisir rambut mereka dari emas dan ukup-ukup mereka dari kayu gahru yang harum, dan peluh mereka kasturi, dan bentuk mereka seperti seorang tingginya bagaikan Adam alaihissalam 60 hasta. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sungguhnya ahli syurga itu muda semua, polos, halus, tidak ada rambut kecuali di kepala, alisan hidung di kelopak mata, sedang jenggot, kumis, ketiak dan kemaluan, polos, tidak ada rambut. Tinggi mereka setinggi Nabi Adam AS 60 hasta. Usianya bagaikan Nabi Isa 33 tahun. Putih rupanya, hijau pakaiannya, dihidangkan kepada mereka hidangan. Maka datang burung dan berkata, hai waliullah, saya telah minum dari sumber salsabil dan makan dari kebun syurga dan buah-buahan. Rasanya sebelah badanku masakan dan yang sebelahnya gorengan. Maka dimakan oleh orang itu sekuatnya. Dan tiap orang wali mendapat 70 perhiasan. Tiap perhiasan berbeza warna dengan yang lain. Sedang di jari-jarinya ada 10 cincin. Terukir pada yang pertama, Assalamualaikum bima sabartum. Dan yang kedua, Udkhulula bisalamin aminin. Yang ketiga, Tilkal jannatul lati uridtumuha bima kuntum ta'malun. Dan yang keempat, Ubi'as ankumul ahzanu wal humum. Kelima, Albasakum al-huli wal hulal. Keenam, Zawajakum ul huruf lin. Ketujuh, Walakum fil hamatasi tahil anfusu wa talazzul a'yun wa antum biha khalidun. Kedelapan, Rafa'tumun nabiyina wa siddiqin.
9. Syirtum syababa la tahramun. Ke-10. Sakantum fi jiwari man la yuzil jiran. Artinya yang pertama, selamat sejahteralah kamu kerana kesabaranmu. Kedua, masuklah ke syurga dengan selamat dan aman. Ketiga, itulah syurga yang diwariskan kepadamu kerana amal perbuatanmu. Keempat, telah dihindarkan dari kamu semua risau dan duka cita. Kelima, kami memberimu pakaian dan perhiasan. 6. Kami kahwinkan kamu dengan bidadari. Ketujuh, untukmu dalam syurga segala keinginan dan menyenangkan pandangan matamu. Ke-8, kamu telah berkumpul dengan para nabi dan siddiqin. Ke-9, kamu menjadi muda dan tidak tua selamanya. Ke-10, kamu tinggal dengan tetangga yang tidak mengganggu tetangganya. Abu Las berkata, siapa yang ingin mendapat kehormatan itu hendaklah menepati 5 macam. Pertama, menahan dari maksiat, kerana firman Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata yal ma'wa, yang bermaksud dan menahan nafsu dari maksiat, maka syurga tempatnya. Kedua, rela dengan pemberian yang sederhana. Sebab tersebut dalam hadis, harga syurga itu ialah tidak rakus pada dunia. Ketiga, rajin pada tiap taat dan semua amal kebaikan, sebab kemungkinan amal itulah yang menyebabkan pengampunan dan masuk syurga. Firman Allah, itu syurga yang diwariskan kepadamu kerana amal perbuatanmu. Keempat, cinta pada orang-orang yang soleh dan bergaul pada mereka, sebab mereka diharapkan syafaatnya. Sebagaimana dalam hadis, berbanyaklah kawan, kerana tiap kawan itu ada syafaatnya pada hari kiamat. Kelima, memperbanyak doa dan minta masuk syurga dan husnul khatimah. Sebagaimana ahli hikmat berkata, condong kepada dunia setelah mengetahui pahala bererti satu kebodohan, dan tidak bersungguh-sungguh beramal setelah mengetahui besarnya pahala berarti lemah, malas. Dan di syurga ada masa istirahat, tidak dapat dirasakan kecuali orang yang tidak pernah istirahat di dunia, dan kepuasan yang tidak dapat dirasakan kecuali orang yang meninggalkan berlebihan di dunia dan cukup dengan kesederhanaan yang ada di dunia. Ada seorang zahid makan sayur dan garam, lalu ditegur oleh orang, kamu cukup dengan itu tanpa roti? Jawabnya, saya jadikan makan ini untuk syurga, sedang kau jadikan untuk tandas. Kau makan segalanya yang lazat dan akhirnya ketandas, sedang saya makan sekadar untuk menguatkan taat. Semoga saya sampai ke syurga. Ibrahim bin Adam ketika akan masuk ke tempat pemandian dilarang oleh penjaganya, jangan masuk kecuali jika membayar wang. Maka ia menangis dan berdoa, ya Allah, sungguh seorang untuk masuk ke rumah syaitan tidak diizinkan tanpa upah, maka bagaimana saya akan masuk ke tempat para nabi dan siddiqin tanpa upah? Ini percuma. Tersebut dalam wahyu yang diturunkan pada sebahagian para nabi itu, hai anak Adam, kau membeli neraka dengan harga mahal dan tidak mahu membeli syurga dengan harga murah. Artinya, ada kalanya pengeluaran untuk maksiat itu banyak dan ringan, tapi untuk sedekah kebaikan sedikit dan berat. Abu Hazim berkata, andai kata syurga itu tidak dapat dicapai kecuali dengan meninggalkan kesukaannya di dunia, nescaya itu ringan dan sedikit untuk mendapatkan syurga. Dan andaikan neraka itu tidak dapat dihindari kecuali dengan menanggung semua kesukaran-kesukaran dunia, nescaya itu ringan dan sedikit di samping keselamatan dari neraka. Padahal kamu dapat masuk syurga hanya meninggalkan 1% dari kesukaanmu, dan dapat selamat dari neraka dengan sabar menderita dari 1% dari kesukaran. Yahya bin Mu'az Ar-Razi berkata, meninggalkan dunia berat, tetapi meninggalkan syurga lebih berat. Sedang mahalnya syurga ialah meninggalkan dunia. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang minta kepada Allah syurga sampai 3 kali, maka syurga berdoa, ya Allah,
masukkan ia ke syurga. Dan siapa berlindung kepada Allah dari neraka 3 kali, maka neraka berdoa, Ya Allah, hindarkan ia dari neraka. Semoga Allah menghindarkan kami dari neraka dan memasukkan kami ke dalam syurga. Dan andaikan dalam syurga itu tidak ada apa-apa kecuali bertemu dengan kawan-kawan, nescaya itu sudah enak dan baik. Maka bagaimana padahal di syurga itu segala kehormatan dan kepuasan itu semua ada. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dalam syurga ada pasar, tapi tidak ada jual beli. Hanya orang-orang berkumpul membicarakan keadaan ketika di dunia dan cara beribadat. Bagaimana keadaan antara si fakir dengan yang kaya, dan bagaimana keadaan sesudah mati, dan lama binasa dalam kubur sehingga sampai di syurga. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, manusia semua akan berdiri di dekat neraka. Kemudian mereka menyeberang di atas sirat jambatan di atas neraka, masing-masing menurut amal perbuatannya. Ada yang menyeberang bagaikan kilat, ada yang bagaikan angin kencang, dan yang bagaikan kuda yang cepat larinya dan seperti lari orang, dan ada yang bagaikan terbang burung, dan ada yang seperti unta yang cepat, dan yang akhir berjalan di atas kedua ibu jari kakinya. Kemudian tersungkur dalam neraka, dan sirat itu licin, halus, tipis, tajam, semacam pedang, berduri. Sedang di kanan kirinya malaikat membawa bantulan untuk membantul menyeret orang-orang. Maka ada yang selamat dan ada yang luka-luka tapi masih selamat, dan ada yang langsung tersungkur ke dalam api neraka. Sedang para malaikat itu sama-sama berdoa, Rabbi Salim Salim, yang ini bermaksud, Ya Tuhan, selamatkan, selamatkan. Dan ada orang yang berjalan sebagai orang terakhir masuk ke syurga. Maka ketika ia selamat dari sirat, terbuka baginya pintu syurga, dan merasa tidak ada tempat baginya di syurga, sehingga ia berdoa, Ya Tuhan, tempatkan saya di sini. Jawab Tuhan, kemungkinan jika aku beri kepadamu tempat itu, lalu minta yang lainnya. Jawabnya, tidak, demi kemuliaanmu, maka ditempatkan di situ. Kemudian diperlihatkan kepadanya tempat yang lebih baik, sehingga ia merasa kerendahan tempat yang diberikan kepadanya. Lalu ia berkata, Ya Tuhan, tempatkanlah aku di situ. Dijawab oleh Allah, kemudian jika aku berikan kepadamu, kau minta yang lainnya? Jawabnya, tidak, demi kemuliaanmu. Kemudian diperlihatkan kepadanya surga yang lebih baik, sehingga merasa bahawa tempatnya itu masih rendah. Tapi ia diam, tidak berani minta beberapa lama, sehingga ditanya, apakah kau tidak minta? Jawabnya, saya sudah minta sehingga merasa malu. Maka firman Allah, untukmu sebesar dunia 10 kali, maka inilah yang terendah tempat di syurga. Abdullah bin Mas'ud berkata, Nabi SAW jika menceritakan ini, maka tertawa sehingga terlihat gigi gerhamnya. Dalam hadis, di antara wanita-wanita di dunia ini ada yang mencantikannya melebihi dari bidadari kerana amal perbuatannya ketika dunia. Firman Allah yang bermaksud, kami cipta mereka baru dan kami jadikan mereka tetap gadis yang sangat kasih dan cinta, juga tetap sebaya umurnya untuk orang-orang ahli yamin. Alhamdulillah, kita telah dapat mendengar beberapa hadis daripada kitab Tanbihul Ghafilin. Semoga apa yang kita dengar ini dapat kita sampaikan kepada mereka yang tidak mendengar. Kita tutup dengan majlis ini dengan tasbih kibarah dan surah Al-As. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah.